Ale-ale ni delima ministry na hinaholongan jamita ni pertangengata tikion ima sian Markus 10 ayat 46 sahatu 52 songonon ma tersurat di si Bartimeus na mapitungi dongi di bongoti nasida mahuta Jeriko. Jadi di narua ribana sia Jeriko rapon sisianna dohot halak natorop adong ma huddul disi dipinggol ni dalani sahalak si panehenehe na mapitung si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi dung dibege ibana Yesus nasian Nasaret doi hape dipukka ma majujuhon. O Yesus anak ni si Daud asima roham midau lado mamicang ibana asasip nian alailam dikugudo majuhon ali anak ni si Daud asima roham diau. Jadi sulon ma Yesus di dogma johamu ma ibana gabe di joma na mapitungi di dogma madok ibana posma roham hehe maho diju doho. Jadi hatok maibana hehe lau madapoto Yesus lau stading do anggo ulosna di pakulingi Yesus ma ibana aha dipangido roham si bahenokku tuho jala didok na mapitungi ma tu ibana guru nami na yang mernida manian mataku dongi didok Yesus ma tu ibana lau ma ho dipangulu hapor siau midoho jala mamitor mernida ma matana laos dihutun ba Yesus di si dalanan nai ima sahatna hurian itu hatta ale-ale ni di 5 ministry na hinaholongan buido dipahippu ulau ni Tuhan Yesus saliling di portibion tutulu hata na perjulu ima merjamita na paduahon mengajari jala na patuluhon pamalupon na marsahit sada sianulau nima ima pamalupon na marsahit na adong nuaing di turpuk taon di patu pa Yesus tanda halongangan ima pamalupon sahalak na mapitung ima si Bartimeus gabi bui mernida. Jadi ini adalah mujizat Tuhan karena memang Tuhan sanggup melakukan mujizat, melakukan sesuatu. Bohado parjadina hama malum ni si Bartimeuson sian hapitungonna ditiki merdala Yesus rapon akasisianna sian huta Jeriko tu Yerusalem lau marpesta Paskah di dalani adong ma sahalak si panehenehe nama pitung ima si Bartimeusi. Jadi Allah dibagi si Bartimeus nama molus Yesus siad dalani lau tu Yerusalem jala torok bocol ma ditiki lapatan na torok jolma Allah naing marpesta Paskah tu Yerusalem pitor di jauhon si Bartimeus ma oh Yesus anak ni si Daud asima roham midau alai hola di jauh si Bartimeus songoni godang ma nama micang ibana alani suarana na gogoi buasa dipicang natoropi ibana parjulo ai godang dotong natoropi itik timerdalan dopak Jerusalem laos tumangihon pangajarion ni Yesus. Jadi molu gugu suara ni si Bartimeus bolu gawi manggugai natoropi dengan tumangihon pangajarion ni Yesus. Napa dua hon bain na dipicang aka natoropi si Bartimeus nagugu bejuhut tu Yesus ima ala disakak rohana sida na mga mancalo hepeng manang mancalo sinamo do si Bartimeus
tu Yesus. Allah panehenehe manang pangido-ido karena dia adalah seorang pengemis. Alai tung dipicang akan atoropipe si Bartimeus lang dipagogodo suarana diulak kodo madok ali anak ni si Daud asima roham diau. Jadi alani sulun ma Yesus manang Yesus berhenti dungi disuruh maju si Bartimeus jala atau si Bartimeus hehe pola didok di ayat 50 tahu stading doang golosna. Jadi alani hatopna sigopna ibana alas ni rohana madapat Yesus sampai tading ulosna jala di suku Yesus ibana dupa jupang Yesus do si Bartimeus di pangido roham si bahenok kutuho dia lusi si Bartimeus guru nami neng mernida manian mataku jala Roma Yesus madok di pangulu hapor siau midoho jala mamitor mernida mamatana laos dihutun ma Yesus di sidalanan nai. Saunari ali-ali ni di 5 ministry na hinaholongan dia mananang si persiazarat merhiti beritaon manang mananang dohono ni di bata merhiti beritaon. Parjolo tarsongon si Bartimeusi molo adong nanang tazalahi di Portibion, molo adong nanang talului di nguluton, unak pitor hatok pita madele manang unak pitor hatok pita so, molo pitor sodapot tita na talului. Ayaw sugari pitor madele si Bartimeus hola dipicang natoropi ibana asonang majojo totu taksau ibana malu. Alai di somma sada nabui persyajarata dohonot tama masairikot hamalumuni muka nian si malolong ni si Bartimeus bui nian di mana mernida dan untuk mendapatkan itu dia berjuang dahulu pitor kalu semangatna dahulu pitor madili ibana alai kesempatan nadenggan haroroni Yesus dipakai ibana mei laho mangido si bangidona tu Yesus jala dapat ni ibana ma hamalumuni laos taingot ma boha sahalak parupuan na mabalu na jugul mangido na boy jupak kita di Lukas 10 alui. Jadi sahalak parupuan na mabalu ida potos sada panguhum jala panguhumon dang dihabiari di bata jala dang diperbelihon colma alai ala sairo parupuanon magdok tu panguhumon taringot tuaka perkarona taringot tuaka persoalanna Roma panguhumon madok tikpi daku habiari di bata jala daku perduli honcolma alai sairo parupunon matapotunau sutung gabi di gariang yauninna laos di leoma pangiduan ni parupuan ni. Jadi naneng dohonot tadi sih apapun yang kita cita-citakan apapun yang kita cari dalam kehidupan ini buado hita unak pitor patah semangat ikonadong mental berjuang berusaha semaksimal mungkin. Nah padua hon jalau mana perpudi neneng ta persiajari merhiti turpuhon bohado hita medok mauliate ala naom dilehot debata asini rohana. Jadi dilehot debata asini rohana tu si Bartimeus boy ibana mernida Tuhan menunjukkan kasih setianya kepada Bartimeus dia bisa melihat tahamalatihon ma sudina akan natazalo siat debata songon na pinatupani si Bartimeuson laos persiajaran do berita taringot tu 10 halan na huliton na pinamalum ni Yesus songon na buhay tacaha di Lukas 10 bitui malum Yesus 10 halan na huliton alai dong malum na 10 olah sahalak do na ulo mulak matapat tu Yesus jala medok mauliate tu Yesus na si halak nai padang apala binoto songon dia jala na sahalakon na medok mauliate on ima halak Samaria dada halak jauh. Jadi Bartimeus itu betul-betul mengucap syukur dan mengikut Yesus setelah dia mendapatkan kesembuhan. Si persiajarata debata na yang medok tu hita
ikon ingo todo malate tu di bata jala mengulah Allah meneruhani di bata mengihutun dengan Tuhan tadi bata di bagasa Yesus Kristus alani akka asini rohana nani lehonna tuhita. Amin.